Граждайнаг бартӕ хъахъхъӕнгӕйӕ ӕхсӕнадон цӕстдарӕн ӕмӕ бартӕ хъахъхъӕнӕг сӕрмагонд дӕлхайӕдты кусджытӕ басгӕрстой Мӕздӕджы районы пъӕлицӕйы уагдӕттӕ. Къамисы уӕнгтӕ се ргом аздӕхтой, коронавирусы инфекци хынцгӕйӕ, бӕстыхӕйтты цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, уымӕ. Бӕрнон кусджытӕ аныхас кодтой ӕмӕ ӕркастысты, ахст адӕмы цы уавӕрты дарынц, уымӕ. Сбӕлвырд кодтой, медицинон хостӕй ифтонгад, цавӕр медицинон ӕххуыс исынц ӕмӕ хӕрӕндон йӕ куыст куыд кӕны, уый дӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ кусӕг объектты фӕцӕуынц арӕх. Хъӕндзинӕдтӕ ӕмӕ аиппыты фӕдыл бахъастгӕнӕн ис ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕм. При входе, опять же, все должны быть в масках. Маски предоставляются, средства гигиены тоже. Во-первых, как бы ни были подозреваемые, они в первую очередь это люди. И мы к людям должны относиться соответственно. И должны быть соблюдены все их права. А замечаний по данному нет. Задержанные содержатся в хороших условиях. Им предоставляется трехразовое питание, оказывается своевременная медицинская помощь.